Czy warto w zatrudnieniu stosować zakaz konkurencji? Zakaz konkurencji oznacza zobowiązanie pracownika do niepodejmowania działalności konkurencyjnej, w tym do zatrudniania się w podmiocie, który prowadzi działalność konkurencyjną w stosunku do pracodawcy. Wyróżniamy zakaz konkurencji w trakcie trwania stosunku pracy oraz po ustaniu stosunku pracy. Według kodeksu pracy umowa o zakazie konkurencji wymaga zachowania formy pisemnej pod rygorem nieważności. Oznacza to, że zawsze zakaz konkurencji, czy w trakcie trwania stosunku pracy, czy po ustaniu stosunku pracy, będzie wymagał podpisania dodatkowej umowy. Dopuszczalne jest zawarcie umowy o zakazie konkurencji zarówno w trakcie trwania stosunku pracy, jak i po ustaniu stosunku pracy w ramach jednej umowy. Można też podpisać dwie odrębne umowy. Umowa o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy może być zawarta tylko i wyłącznie z pracownikiem, który ma dostęp do szczególnie ważnych informacji. Umowa o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy musi zawierać okres trwania tej umowy po ustaniu stosunku pracy oraz musi określać odszkodowanie, którego minimum to 25% wynagrodzenia otrzymywanego przed ustaniem stosunku pracy.